Cargando va el carpintero en medio de la multitud, una cruz muy pesada en su espalda lastimada. Directo ven hacia el monte que le llaman la calavera, con sus pies polvorientos enmudeció y no dijo nada. Con un beso fue entregado, fue un mentado Iscariote. Lo acusaron por pararse en el templo a predicar del amor, la justicia, la paz y la hermandad. Crucificado está mi